mbala sôrako hatrany zegny anao mbala magnaraka tsy tapaka agnatin'ny programme ty ato mbala niavanao tery ty temps zegny ty tonga aminao eto niany zegny izy ka mbala voalohany zegny anao zay ty agnatin'ny programme ty ato mbala sôrako zegny anao nitandregny nagnaraka tsy tapaka jusky amin'izy io ty zegny izy koa mbala samba zegny anao zay ty agnatin'ny programme ty ato atokisiko anao misabone aveo zegny aza digna miactiver notification anao fotony za ato zegny mirasa fo amin'ny raha tokony mba azo rasaigna zegny ke tsao zegny zay fa loso zay anao mbala tavela io tsao tara zegny tiako volagniny tsaratsara kokoa zegny ny fagnanaovanao ny abonné agnatin'ny chaîne ty na anao zo ty zegny amin'ny YouTube na anao zo ty amin'ny Facebook tsy mampagnino ny fagnarahanao na dia amin'ny plateforme araiky fo aza fa aza digna fa ndraindray zegny mety misy raha zegny tsy voarasa amin'ny Facebook ato nefa amin'ny YouTube ary misy ary mety koa zegny misy raha zegny tsy voarasa agnatin'ny YouTube ato amin'ny Facebook ary zegny misy fa tsaratsara zegny fitsidianao lien ambany ao raha ohatra ka nizaha zegny anao aizina misy raha zegny amin'ny Facebook tsy hitanao mizaha zegny anao ambany ao safi ambelako amin'ny YouTube ambany ato zegny ny lien amin'ny Facebook hoe développement personnel tsy karatra zegny miaraka amin'ny namanao Thierry Taitan ok izy ka anao zao ty zegny mbala iony ataoko fa hoanao zegny vidéo ty ary izy koa anao koa zegny hoany mbala zandrikely zegny anao zao ty na zaza zegny viavy io na tsaiky lehilahy zegny ataoko fa nininao zegny vidéo ty fotony izy ty zegny basé amin'ny pouvoir de la répétition donc zegny aloko na tsika nomoko baka ty zegny misy fagnotaniagna hely amin'ny pouvoir de la répétition zegny zegny tiako nontiniagna antsika zao ty anao mizahazaha zao ty zegny tiako nontiniagna hely hoe moa ve ratsy ve ny punition sa tsara ratsy ve ny punition sa tsara zay zegny fagnotaniagna tiako ambela anao mizahazaha zao ty zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny mpianatra manomboko amin'ny 6e 5e 4e 3e seconde première terminale zegny aza mbala volagny zare amin'ny université fa i raha ty zegny nataoko na hoanareo jiaby agnatin'ny classe novolagniko ty hoe igny aza mbala volagny zare amin'ny université fotony antsika ato zegny andeha agnazava raha bebe kokoa mety mbala tsy azondreo honogno fa aza aventsika ato izy gamby valy fagnotaniagna anao za ambany amin'ny commentaire hoe ratsy ve ny punition sa tsara ok aloha zegny aminaka manokana zegny ambesa aboko anao hely zegny hevitrinaka magnoloana ny punition aminaka manokana zegny ny punition zegny agnisan'ny zavatra tsara zegny fotony zegny izy aloha mafy ny punition fa kanefa zegny tamin'ny fotoana igny zegny tamin'ny kilasy nanomboka 6e ndraiky jusque tamin'ny terminale teo zegny ataoko fa na za na anao zao ty zegny fa avy navoan'ny punition zegny somary mafy izy kamo anao andeha hagnano izy aveo misy émotion be zegny anao amin'ny fotoana igny zegny de mahatonga anao zegny lasa kamo anao andeha hitsabo izy ary mety fort probable tia maly anao safi raha tsara nazatra anao zegny andeha forcegna vitanao 10 fois 20 fois 50 fois zegny andeha tsabonao zegny de amin'ny fotoana igny zegny tia maly anao safi le raha zegny sarotro marary fa aminaka manokana zegny tsara zegny izy safi raha nitohy fô zegny ny fianaragna natao jusque tamin'ny université anjery manontolo zegny nisy raha zegny tsapa nisy raha azoniny fa hoe iententsika hagnova fiainagna antsika aby zegny i punition nataon'ny mpampianatra jiaby na mpianatra antsika tamin'ny fotoana tambany igny fa tsy azontsika onogno zegny donc zegny izy ka anao zao ty zegny mbala agnatin'ny kilasy manomboka 6e ndraiky jusque terminale zegny ataoko fa angalaonigny tsara zegny anao amin'ny raha azaveko magnaraka ty zegny ny pouvoirna répétition zegny ny pouvoirna répétition zegny ataoko fa azonao onogno fa hoe atsika nianatra raha tamin'ny fahazazagna zegny nianatra through repetition what I mean about through repetition this is what I'm saying raha ohatra ka anao zegny mitsabo raha raiky mipodimpody zegny raha ohatra ka mot raiky zegny misy mot raiky zegny tsy hainao na mipodipodinao zegny de mipetraka agnaty
misy izy ka le ambonimbony zegny le kansozomandy midriky laligny agnatin'ny sabo kansozomandy zegny izy amin'ny fotoana igny le partie tsy tontotry zegny donc zegny ny fitsaboananao raha raiky mipodigny zegny zegny mahatonga izy miraikitra agnaty ato zegny fa izy eto zegny tsara alentsika onogno fa hoe raha ohatra ka misy ny reprogrammation zegny aloha azavantsika manomboko amin'ny programmation zegny ino ma ny programmation zegny ny programmation zegny tsara ho azonao onogno fa ity zegny ny magnavaka ny managna ihany ny tsy managna ihany fôtony zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny avy agnatin'ny fianakaviagna sahiragna zegny mety misy zegny programme nampidriky ray aman-drentsika na koa hoe nampidriky fiarahamonigny na koa avy tamin'ny zokinao na zandrinao na kamaradinao zegny ke mahatonga le programme miraikitra ato zegny lasa igny zegny le programme ary lasa moramora mpanambola na mpanakariagna koa zegny miaigny le fiainagna nazono avy tagnatin'ny programme safe ny raha hita ny vocabulaire mipodipody eo zegny igny mahamora raha raiky na koa hoe igny ny masarotra raha raiky safe izy ka anao zao ty zegny avy agnatin'ny fianakaviagna sahiragna mety sarotra zegny ny na koa hoe mahalagna zegny ny arignasanao ny vocabulaire hoe atsika andeha hividy tobily atsika andeha agnamboatra tragno vato tandregny anao mety mahalagna zegny anao maregny i vocabulaire igny zegny donc zegny manomboka izy eo timizegny zegny tokony apetraka anao ny fagnanaovagna ny reprogrammation à partir la punition nazontsika avy tambany tary tamin'ny kilasy tambany teo igny raha ohatra ka anao zao ty zegny mba fa amin'ny kilasy ambonimbony manomboka seconde première jusque terminale i raha ty voalohany aza mbala volagnina amindreo amin'ny université fa aleva ologno raha volagniko zegny avy eo tandrignesa tsara i raha volagniko ty zegny donc zegny rehefa magnano reprogrammation zegny tsara alainao nomzegny zegny ino le programme tianao ivoagna ino zegny le programme tianao ivoagna donc zegny manomboka eto zegny tokony managna plan zegny anao managna plan ary io zegny ny plan de vie ino zegny le plan tianao entigny aigny amin'ny fiainana zegny mety zegny izy eo ho planao zegny raha ohatra ka anao zegny olo marary mety ho planao manomboka izy eo ty zegny mba ho salama zay zegny le plan eto zegny donc zegny le plan eto zegny efa tsy aretigny eky fa fahasalamagna zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny agnisan'ny olo na ilikilikin'olo amin'ny fiainana zegny na ilikilikin'olo anao tsy managna namagna anao donc zegny planao manomboka eto zegny mba ho hisy namagna de mba ho tian'olo zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny mbala bandy kely tsy dia mahazo bera zegny donc zegny planao manomboka eto zegny tokony hoe mba ho tiambiavy eky zegny anao manomboka eto zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny zaza viavy tsy haiko magnagny zegny tsy dia maro mpizaha zegny nefa mba misy olo zegny tianao mba ho tianao zegny planao manomboka eto zegny mba ho ampy fitiavagna zegny karaha zay zegny atao mametraka le plan zegny avy eo amizay zegny raha ohatra ka anao zao ty zegny avy agnaty fianakaviagna sahiragna zegny ohatrany natongavako zegny planao eto zegny mba ho libre azo liberté amin'ny fiainagna ary ho anambola eky zegny mba tsy sofra jaly mafy be nahazo hatrizegny eky zegny donc zegny règle numéro 1 eto zegny tokony managna plan zegny anao hoe ino zegny planaka amin'ny fiainagna tiako mboagna manomboka izy eo ty zegny karaha zay zegny ny atao amin'ny plan zegny donc zegny rehefa managna plan amizegny zegny anao tsara amizegny zegny ny agnanaovanao izy karaha la punition nazonao avy tamin'ny mpampianatra nasiaka anao tamin'ny fotoana tary anao neloko be igny amizegny zegny tady tia mala anao tady tsy agnano anao de igny ihany zegny le stratégie igny ihany zegny andeha iresinao ampodipodinao fa tsara zegny rehefa mitsabo izy zegny anao raha ohatra ka anao zao ty zegny mbala agnatiny amin'ny fotoana zio ty zegny anao mbala misy punition mbala tsy vitanao zegny karaha ty zegny aloha indesintsika ho moramora zegny andeha atao hitsabo izy donc zegny izy ka fa managna plan zegny anao amin'ny raha lazavaiko teo na fahasalamagna na namagna na hoe mitady fitiavagna zegny anao na koa hoe mitady valeur zegny anao agnatin'ny fiarahamonigny misy anao na koa hoe mitady vola zegny anao zao ty zegny karaha ty zegny donc zegny ambelanao ambadika eo zegny punition nazonao avy tamin'ny mpampianatra ambelanao ambany eo zegny punition asa hoe 20 fois na 50 fois ambelanao ambadiky à gauche de ambelanao ambadika à droite koa zegny ny tanjognanao amin'ny fiaignanao zegny de raha ampidirinao ato manomboka izy eo ty aminjegny zegny izy koa vitako i punition raiky io tsy maintsy vitako anoratra tanjognanaka ty zegny izy ka vitako punition namezan'ny mpampianatra anakato hoe tsy maintsy vitako zegny i raha tiako amin'ny fiaignananaka ty soratako safe
antony anoratanao izy zegny sôratra misy émotion fa le punition avy tary zegny émotion négatif aloha zegny izy avadikinao am'le à droite en positif fa zegny émotion positif zegny donc zegny izy ka vitako le négatif io tsy maintsy vitako araiky positif ty zegny karaha zay zegny ataonao izy ka misy punition zegny aminao zao ty tiako volagninay zegny mila soratanao amin'ny position en positive thinking and positive emotion soratanao amin'ny fomba fandinihagna positif zegny avy eo amin'izegny zegny soratanao miaraka amina émotion izy ka tato zegny eloko ato zegny andeha ataonao agnatina faliagna agnampodimpody ile plan tianao takarigna io zegny impodimpody isan'andro amin'izegny zegny de tsy ataonao indraiky fofa isan'andro safe izy ka subconscious mind zegny ambany de amboniny conscious de miridiranao laligny mihitsy zegny fagnanaovanao izy karaha le natao tam punition igny safe za manokana zegny tam voalohany tsy nino za tam raha zegny nisy namako zegny he's my brother from another mother namako zegny izy io reny tsy mitovy fa tegna rahalako mihitsy zegny izy fa reninay zegny samy misy fa tegna rahalako be zegny izy nanazava taminaka safe nisy raha nangatako tamin'olo zegny za tam fotoana zay tsy nazoko de raha nivolagny taminaka hoe eto tagny volagny izy ka misy raha zegny tianao ho azo manomboky niany aloha tsika tsofitra an-tragno lasa te boka volagny taminaka nidriky tan-tragno zay nidriky tagnatignatigny zay de nitandregnesiko raha nivolagny izy ka misy raha zegny tianao angatagna amin'olo izy azo ialagna marikitry izy io izy ka tsy azonao de aza miala io anao volagny fa hitanao ny résultat zegny karaha zegny ka zegny ataoko anao amin'ny vidéo ty aleva ologno zegny de dinia laligny koa zegny de tsy aboana fa raha ohatra ka anao zegny managna faharetagna amin'ny raha nazavaiko toy ataoko fa ho hitanao zegny nivokatra zegny faharoe zegny tam fazazagna tam za mbala tagnatin'ny classe 6e ndraiky jusque terminal teo zegny nisy bera zegny hitako isan'andra mandalo amin'ny lalagna za amin'izy za tia mirelax agnatina pont izy ka anao zao ty zegny ampanifiana eo ataoko fa azonao zegny misy pot batinol zegny ary varatra ary aloka atsikidriky ampanifiana eo zegny misy pot batinol zegny io za zegny tia mirelax amin'ny pont io za migara miravagna avy à l'école za izy ka fa avy mibaba karaha ty zegny za mirelax ary aloka za andeha seky zegny eo zegny za migara de za mirelax eo zegny misy zazaviavy zegny matetiky mpandalo eo de io sexy bary marigny sexy be zegny le viavy chaque fois za mandalo eo zegny tafidriky tagnatin'ny subconscious mandinaka zegny raha nivolagny zoky lanaka tato igny de à chaque fois ifamo izy mandalo eo za zegny toujours drague izy fo za chaque fois ifamo mandalo eo zegny toujours dragueko fo izy somary siako sangisangetaka fo zegny isan'andro de hoe anao tsara anao tiako zaka miaraka aminao karaha ty tsisy raha tsy volagniko aminazy de anao mijanona volagny fa magnaraha za fonao de magnaraka fo za magnatrikatriky izy mandeha jusqu'à agny avarabaratra mahazo tourna marogisy igny zegny mandeha jusqu'à avarabaratra igny za magnatriky izy tsy ndraiky fo izy tam fotoana io fa nimpody guess what tandrignesa baka efa après taona raiky sasa zegny izy avy teo amizay mba nidéclare taminaka hoe andratsampo izy koa andratsampo izy koa tonga de ty tagny volagny za mba mankaty anao volagny tegna tiako anao alevao taona raiky sasany zegny taona raiky sasany izy avy eo nagnambara taminaka hoe izy nidéclare fa hoe ty tagny anao ny mba tiako volagniny de karaha koa amizay zegny fandinianao faliagna anaty amin'ny fotoana zegny faly be zegny za tam fotoana efa tsy haiko raha ataoko fa tsy haiko tany omboako tsy haiko azova mbola andeha volagny fa hoe izy tia za tam fotoana izy de ny raha tiako volagny zegny na anao zao ty zegny na mitady fahasalamagna zegny izy ka mbala tsy azonao voalohany zegny anao mitsabo raha i tsara zegny fagnanaovanao izy mimpodipodika karaha zegny koa zegny anao amin'ny nama mila mipodimpody safe na izy andramedy zegny izy andramedy mihira na zoniny fa hoe 10 taona délai volagniny anareo lehilahy anareo magnangy tsisy mitositosy zay lehilahy ary karaha zegny koa zegny zay lehilahy tsisy mitositosy anareo magnany zay volagny izy andramedy amin'ny ranazy ke ny raha tiako volagny zegny teste aloha izy teste agnoara fa izy mitsabo no mahazo volagniny PMI zay milalao ihany no mahazo ny volagniny PMI
fa ny raha azo konogno zegny amin'ny fiainagna ny olo araiky mendriky fo no mahazo. Ny olo araiky mendriky fo izy no ahazo. Olo jiaby mila, olo jiaby tia fa ny araiky mendriky fo zegny mahazo. Nilay mendriky zegny le olo managna patience zegny. Le olo araiky ahazo zegny le olo araiky managna patience, maharitry ary eny fa na dia razambentsika nagnambara hoe zay maharitry vadinandriagna ka tiako zegny anao mba haharitry na hitandregna agnatin'ny programme ty ato na andinidiniky raha nivolaniko teo igny na koa hoe angala feeling positif zegny amin'ny tanjogny tianao apetraka fa na za zao ty zegny efa nanegniny ihany za de na anao mbala tsy magnano fa mbala anegniny na tsy anegny zegny fa ny raha azo kono zegny na le nagnano na le tsy nagnano samby manegny ambesa baka za zao ty nanegny za tsy niatra anglais tamin'ny 6e nanomboko 6e jusque tamin'ny terminal za tsy niatra anglais fa presque 3e année za avy teo niatra anglais nanegny za nandany vola tamin'ny berabera jiaby teo igny nefa tsy haiko ino niantony zegny nanegny naby zegny za ka nigaka toaka lava taloha karaha mbala nanegny ny foka za zegny tsy nagnapetraka tanjogno tamin'ny fiaignana nanegny zegny za fa igny zegny nataoko hoe asa hoe masovosake donc karaha zay zegny donc zegny mba tiako hoe zegny hoe ino ny raha nampanenina anao tamin'ny fiaignanao faraparany zegny tiako fantatra hoe ambila amin'ny commentaire ambanao hoe ino ny raha nampanenina anao safe raha azoko nde volagnina aminao farany dia farany amizao ty zegny tokony hianatra anglais zegny anao aza mbela manenina anao safe ny langue anglais ihany zegny nampiova fiaignana za zao ty zegny maregny falifaly lera tadiaviko karaha hitako fo ambiance sorako anao nitandreky tamin'ny farany isorako zegny anao zandry angala ologno amin'ny raha volaniko teo igny izy ka mbala misy raha zegny tsy azonao ologno angataoko ndraiky zegny ampodipodiana ndraiky koa zegny vidéo ty fotony zay zegny ny pouvoir de la répétition ampodipodiana ndraiky fa misy raha zegny ho azonao ologno fa izy koa zegny anao efa kamoianatra fa tegna tijompo anao amin'ny raha arabola zegny za zegny mbala eto fo izy ka anao zao ty mbala tsy agnano ataova fo malôha le raha tianao atao ataova fo safe za zegny mba fa avy nitsaboraha zegny ataova fo le raha tianao atao malôha izy ka efa kajo anao raha tianao atao mba tegna iconcentré zegny amin'ny arabola zegny aza mba manegniny fo amin'ny tsy fahaizagna langue anglais avy amizegny zegny izy ka fa vognona anao zao ty tegna hianatra de mianatra anglais aloha anao rehefa hainao amizegny zegny ny anglais de misy lien zegny ambelako ambanao na telo taona diniko fo anao eto fa zay iambagna anao na folo taona diniko fo eto fa zay iambagna anao ambelako ambanao fo zegny lien de misy lien zegny ao koa tsy nakana ampianatra za amin'ny atao hoe manifestation misy lien zegny ambelako ambanao raha ohatra ka anao zao ty zegny mila vola ambanao izy raha ohatra ka anao zao ty zegny mba ty manifester fahasalamagna ambelako ambany amin'ny YouTube fa raha anao zao ty zegny amin'ny Facebook plus d'information misy lien zegny ambelako ato de aleva ologno iany ianara fa tiako fantatra za zegny ino ny antony mahatonga anao hianatra anglais fa naka izy zao ty zaha lasa tiako zegny mampianatra olo tiako mampivoatra olo ary za koa zegny mivoatra za mampivoatra za anao mampivoatra anao fa izy atsika miara mizotra